lizulu lendoda lekhona kuhlabelele sithi ngamadoda lana enhlakanipho bazalwane madoda layo phatha amabandla ngenhlakanipho leyo hlabelele endlini kaNkulunkulu ngenhlakanipho bantu abayongena bahlala emshadweni ngenhlakanipho badede ebuyuleni ngoba bula buyawuvala umnyango noma ngabe uhlakaniphe kangakanani ngishiya nje nelamagama lawo kuphela ukuthi lesikhathi abantu ngabe baphatha umoya webula bathi sebafikile emshadweni babone ngathi bangcono kunalomuntu lebashade naye umyeni wakhe ekhaya aphila impilo yokuthi ngathi everyday fanele athi compare nalomuntu la kamshadile ngenxa yemandla ebula uNkulunkulu anibuse bazalwane anisibekela anifihle emoyeni webukula nikhulekele inhlakanipho kaNkulunkulu anihleli khona ukuze abantu abenu bafunze lokuhle kulomshado lenbuku uNkulunkulu omusa anibusise. Praise the Lord. Amen. Uba lina owe tulele tsela ya inguwe
Amen bazalwane ngisiyala suku bishop ngiyamcela bazalwane hlabela nje isingisi 1 minute minute leyo nethi isingisi bese